Belum. Oke, Kak. Kat, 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 kat. Meunan, meunan ju. Stop. Meunan ju lé, meunan ju lé. Mungkin ada hujan. Oke, yuk. Yuk, yuk, yuk. Mana? Dah, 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 dah. Oke, ready. Oke, ready, action. Apa lapakan, Bang? Bang. Bang, aduh. Nyoe, nyoe ka abéh kutong, aduh. Kiban nyoe? Hana peue, Dek. Aduh, hana ureueng lom. Hana peue, Dek. Jek, jek. Jek, kan, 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 jileh. Hana peue, hana peue, Dek. Hana peue, Dek. Bèk, bèk. Ah, bèk, bèk, bèk. Ni jak. Dek, hana peue, Dek. Bang. Terus, terus. Hino, hino, baju, ha? Jangan, jangan, jangan. Aduh, sakit pinggang gue. Ya, guys, tadi aku kena dengan ini, guys. Kayak gini baju aku. Jangan lupa nonton 1 juta. Kalau nggak ada viewer 1 juta, rugi aku, guys. Kayak gini bajunya, ya. Ajak juga deh, Hino, dari hino, dari hino, dari hino. Nyan Jawa ju rumoh nyoe aneuk agam. Aneuk hino. Ha, nyoe pat bajèe, bajèe saboh, bajèe sôk, bajèe peugah keu nyan, sôk bajèe nyan, keudeh sôk bajèe nyoe. Ha, saya kata bawa rumoh mantong. Nak pulang sôk di luar mantong. Atau aku peugah, hana hati-hati, saya kajak lam gru. Ka hana keu lam gru. Gru nyan lhok, na buya-buya, na dah na deungon buya. Lôn ka lheueh kupeunyanji meunoe ngon ayah. Jinoe ka tajak keudeh meunyoe ka peuturi ngon aneuk ngon ayah. Bèk na meusoe-soe. Tamong saboh bajèe aju, meunyoe tajak jinoe. Oke, ready? Action. Hai ka tamong saboh bajèe aju, meunyoe tajak keudeh, meunyoe ka peuturi ngon ayah ateueh ideh. Peue peuturi ngon ayah? Ngon aneuk, ngon ayah. Ready, action. Kiban, kiban kah? Ah, nyoe mantong leumoh gaya, man. Ah, leumoh, leumoh aneuk muda biasa meunyoe peudeh beudôh jak, jak beudôh jak woe laju bak inoe teuka. Hai kai tamong jak sôk bajèe-bajèe. Di rumoh tajak keudeh rumoh jih keudeh. Ikah ka na turangan droe ka lheueh peuturangan keuh. Hana peuturangan agam laén na rumoh. Hai ka meunyoe na bajèe, pacok bajèe saboh sôk bajèe jak woe aju, ka trok asai ka trok rumoh dah mantong. Kok neupuna? Action. Pak Naim, Pak Naim ada tet. Pak Naim jadi bu. Udah ya? Udah, udah, nampak yang bukan. Aki-aki nak numpang. Aki numpang. Yang betul, main game kan? Main game, main game, ya, main game. Nah. Nanti. Oke, ready? Action! Nyan, nyan sini peutupat, na tupat. Ini. Ini dia. Boh yuk. Nampak kalian hampir langsung. Oke. Oke, ready? Oke, ready. Action. Droeneuh nyan lheueh neuungkapkan idong istilah jih adik. Berarti adoe, adik, adoe. Nah. Tapi adik, alah. Pokoknya lagèe nyan. Peue adoe. Tapi hana payah neugerak, hana payah neupeugah. Ya. Cuma istilah jih neugerak mantong. Alah, peue adoe kan. Cuma. Até ada alah nyan neukheun. Alah, ain terbagi. Nyan peureulèe vokal. Nyan neujok vokal di tu. Até ada ningan dia ni. Nyan baru, alah, teupike ka dua. Lagi lebih mendalam. Lebih mendalam. Ha. Lebih mendalam lagi. Okey. Berarti berat mendalam. Leubeh brat penyesalan lewat nyan vlog. Mana kata-kata yang perlu? Oke, ready? Oke, ready. Action. Oke. Oke guys, ini hari kedua kita syuting ya di rumah. Rumoh lôn ju. Kunai ya. Oke. Sampai kedua. Kata rumoh lôn kamak. Pokok jih rumoh bang droe tu. Ha, pane gak bi. Yo, awak nyoe teupeu gadoh buku lam kama, buku icak, YouTube, buku blog mandum. Meunoe kana ureueng paléh lam filem hanjeuet trok bajèe-bajèe sopan. Kalau lalu. Ya, biasa. Ni janda. Ka jeuet nyoe meunan, Abang Chan. Pak Ucik. Belum, Chan? Nampak na geujok surat. Kadang-kadang sudah. Pak Ucik, nampak na geujok surat di Cik Nasrul, di surat. Ah, mudah-mudahan. Ni dah, dah, dah. Dah, dah. Oke, ready? Oke, action, ya. Ah, Pak Ucik. Ah, nampak na geujok. Muja. Bela, bela, Honda, Honda, Honda. Let go. Nyempreh kata-kata. Apa, Pak Ucik? Nyempreh dah. Ah, punah. Nyempreh langsung sama. Double buka. Oke, ready? Oke, action, ya. Ah, Pak Ucik. Oh, akak. Punah, punah lah, Mak Ucak. Oh, punah. Ha. Lebih dua lagi, baru jauh. Sama boleh. Pak Ucik, ah. Punah. Pak Ucik, nampak surat Cik Nasrul, mudah-mudahan yang hadir ke kepala. Oke, yuk. Ready? Action. Ah, Pak Ucik. Ah, punah, Mak Ucak. Nampak na geujok surat lé Cik Nasrul. Peue surat? Surat masalah tanoh. Betul, boleh. Betul, betul. Mang na geupeugah bak lôn baroesa. Na geupeugah bak lôn baroesa. Nyoe surat, nyoe surat permohonan untuk nak peugöt akte tanoh nyang bak sagoe. Boleh. Ready? Oke, action. Jadi lôn nyoe kira-kira poh 10, lôn jak bak camat dak? Karena na peureulèe mungkin peue nyang ka geujép lé Pak Camat. Mungkin bangun tutu aja. Kat, kat. Betul, betul, betul. Betul, betul. Oke, ready? Action. Jadi ka jeuet Mak Ucak, ilôn lôn jak u kantor camat ya, karena na panggilan u kantor camat. Oke, action. Ah, jadi Mak Ucak, nyoe ilôn na siat teuk kira-kira poh 10. Ilôn harôh lôn jak keudéh u kantor camat, karena na panggilan u kantor camat lé peue masalah, na teupeu utang, na peugöt tutu gampông nyoe na saboh. Jadi ilôn jak peubeureh masalah nyan ilèe. Ah, jadi droe keutinggai lam gampông ubé na laporan masyarakat, peuduek bak mèja lôn peuduek. Jalur teuke, na jeuet tapeutheun ata masyarakat. Na deungö? Na. Nyoe di Gunong Buda kan? Ka gun cik, Pak Ucik. Masalah ata nyoe ada masalah, kan? Ah. Ilôn untuk masalah ka nyoe cok saboh dekat. Surat laporan akte tanoh Cik Nasrul ka lheueh geujép bak lôn, ka lheueh geujok bak lôn. Nasrul.